Good evening to you all. Tini sini RPI. Ni kaisa jaga sini meeting dosra mo je CA khaimana protest khaimana jaga sing meeting thangmani amose asumsa hotat khayai ang aro firok furu bro ani ongkolok thangai bro ana target nawoi ana attempt to murder khaikya ta ani gari bokhoka thanawan gari em already bokhokjak ar je pastor o je pastor botma pastor hno bo borong bujongna sile kaisa pastor to abo to kaisa pujari si bo pujari kuno rule sikri tama system pujari abo ano ulta buise tai gari bokhogise tai ano no se saya pho ang tini boje bukung phati mani abo bo saisung se nangu ang aroni khari heisi gang butaji khibja komo ang thanao je phaikya topinche thanao bo oje duitara DSP dahne tamnai bos sudu sano bokhnai sasigei obo totra tutur dukhuma makya arta bisa ti pramothani serai rok ano phai attack khayo murder khanya nayo murder khanya nai man poreta mangkha aro safety si kunu kisi kri khya oje thana kunu safety ya sini safety ni thana ni wansugo haipan kunu safety ya haipan kunu safety ya omok to oma hakya sini jotoni no rights tong ble it's a democracy country democracy state every have rights to say right to speak right to take a step of any words but this is not a right ang exon TURP sini dofani bagai tabuk phara phungo se maisaya kho salni dui phati si sau ama se bora ani okhale bohogo lathi ro tipra mothani sirai rok ani tam operating kha ang borok dofani bagai ang tini sak ang dukuna kha borok sini ambaginya sing thungsago ambaginya ang developing go single development ni bagai si ar je sini Santi Kalini already ang ni babu president te ang secretary Santi Kalini borong no se lathi ongke omo haike kunu thansang ya tipra motsani borok rok je raja ni mungno silei phalei chanai raja no borok phalnai bile omtikhe kisa sa je fol fokora apel na kisa sa kosok bai kosok no hanjagi tongkhata raja khele kahamse haibano bini je warriors rok bini sengkrak rok omorong ni niti hamya o hamya ni bagai tini borok hayengo hambai chini media channel rok no normal bising te jora ka ham mangkha kaisa miani je incident hingke omtoino ang ani bukrang jibni sarai phorokchano yekli school सारो 10 तारक उनखाना आपरो एडमिशन खालायनाय आयंगो दुमनि बाजार तखे थांनाय बिनि मामा चिनि ताखु तम जयला रांसाक दुकान आजागा तुमिरि दिहनाय आयं तै थांगै ठीक आ सुपार मार्केट नि बिस्कांगो आरो कायसा गारि पार्किं हाय स्पेस जागा दङ आजागा आं बाथागे ब्रगनो नंखरि दंमोन जरावा angkai at kaisa sabuni gari ang saimiya gari an gana teki faine habui ayang an beskango lai thangman gologo chung kon saya olaka hotak ke bo fainai a borong bung ang pulia pro saimiya olo buta samu basang saima ka kai phai ano kutu phakya hai haro dah ke gari ton nainai angkai ang saka ang gari ton ya ang tabuk sthana ja 1 minute byapar se angor bathana phaya ang thangnai an samungo amti hini samase last bo phakya ano sire sine ani ka ang saka komulungo to kamo borok sine ya anon sinima ya sabungka tai ani kono bobai waisapono walai mani sotru krei ang bono nug yakho omsuk bosarang khang bono sine ya angkai hotake phainka ang wanaka angkai ang sine ya ni samabai sinerin nanya wajib banyak ano tamu ibu kang saimeliya no bukung ta pharijak nor nai di o jagao tamu ibu ka saimeliya thui eram ka phaikya aban picture go sabo buinar bo khang saimeliya kai amba ge ang mokol nugya haingi nai jaga rok saimiya ngi thangka kai am tikhe lengja khaingi thangka ang saimeliya
tamong kha tam khlai ja kang sai malia angka yang oro phatikani ikaro narnaya na angka am to ke ang wansuk mani ke normal ke kok sai tongma ba bugla khne ang wansuk mani puja khoro angka kendo bukhi ka taitan khaise ne ba angka abtui angmani kulo ba angka ani thirok thangmani belai khe bui nukbai nai aro gana gini ni sabu ba tui tubiani awam khangrok sukang basa sai mali yang bai kha pro ola ke bui hospital thangni hlai kan gari tantai sal thangmani ya kono angaro accident bungya thu taya boano buma bai abo hai gotona ngi thangka kai moni bagai last over gano hospital langka abo ka ang saimang ka sini nawastar parane sini taku rotong bani gari salo langge ne ano hospital langka tara moni ko treatment khaimno ko jogno thana oti fike PSO to binai just information abo kono FIR ya just information kok mutual man bagai aro thanao jengkisa kok salai aro kaisa application dite fike abni kulo hongkai a khlai tongmani jorao bini tabuk je ano bunai bini ma phasong ro bini taku khoro phalaini aro saka bo mental si nogo bam to khina mang tongo walai mang tongo hanai ne borong ni taku khoro bin ma phasong samane kulo jeng buji ka a borok hisabe jorao bulbungo angkai bini om tu simi tong ko tasemo ma nakar laine ma buji laine ne jengna khuru saka bong wasono ta ab tu khino bindara somot khorsa tongo angkai bo saka extra khlaima jaga jeng buthangna chin gari ban hindi mane angkani personal gari botongo a gari bai chini bai jeng thangka borok ba bongni gari bai rani bazaro thanglai kya oro a prescription rok anoro bebang tongo je extra khaimani copy rok norok naina khanai mano angka moni bagai a extra khlaipro aro borok jono rango 2000 hai thokni dam rok no norok thangla jadin nei ya phari kabukha angka abo sini an logi thanai extra khaipro sin dabi sandro chin taku kumar bo botongo karo khortam khorbu thangni bungya ko ran ya phaka abo mangkha abo kubui kai buta khorbu sakani gana asubui omtuyo je extra kham gana ono kai bo saka dara tam khale ne kan saka jeng borok bai borok ma buji laine ne ana ko saw kebono hamya na thangli kebono saibon thangli ya kam bagai mimangsa ne ne tini borno saja angkai last to ang bahing kabu bang kangko saiman sogliya tam khe news rogo je nungmani obo khe total abo ulta abo saya kai am tirok jeng jahate jin borok bai borok jeng apting khe saya tei kaisa paitobang on news je nungmani tipra mo tharogoro involve tongo nine news ho kakha hangkai abo totally false abo kono tipra mo thar kono kre angbai ang kono party ni borok ya khoroksa khomulung baptist association ni assistant secretary pastor hisabe sa ang samong khlai dong kang kono tipra mo tharok ni a jaga kono involve kre tai bo jaga kono involve kre bazar ba sabo phaikya sam tamong khabo ang nijibu saimya buibu saimangla angkor kono party konfirm kari kono party kari oro kam bagai bo sak bai thangse last of bunyo bukhang kai lukurok bai public bai bujona kirja gai kudoi biang kharka seng saimia olose hospital thangpuro thanao kharka ni khanao asuk sesang ang saiman angka to taito kono kare amni kologo jeng extra khaimani kologo kaisa kherangbar hospital thangmani kologo ani oro kaisa je bukni au bekreng abo extra diputo chini Dr. Sondon gorni bo nai saka obo nyang kisa krek kha obo chinaro ENT ni bagi special kering bagi ngor jibi thangsidi angkai o hospital ni no jengno ambulance ka sira horine borok ni arni refer horoi jengnia jibi o thangka jibi sa khamno aro thangene ticket ro khlai jeng nai lekya nai lemani kulogo borok ano sairoka dental mucha khake jengkai tegese chini ani je oro bukungni ENT usung aro mal lene borok salmane ko bobo sakaro kek tongkha abatoto sapta kaisa kisa rest khlainai norok nogo tongradi bithi jera hoka obo tumung ombai jarabia hamjan kai teose extra khlainai abuni further treatment nanin bagi jeng ব্যবস্থা khlainai borok samamai jeng taw nogo phale jata tegese ko kasamung ke hai
जे नोंबाय जे बुलायनाय बरक हस्पिटाल खुमुलंके पिएसआव थाङो वालायो मानि तेबो आरो बुजागो नि जे ककास मान आबो के बसक कुबुइदान के खोनाखा कौरं तो आबो सोगले आं तापसुदा केबो खोनाया को मिया जखन पिएसआव आं थांफोरबो आरनि असी तमो सेकेन्ड असी तमो बरक कोनो बुखा बा बुफा के आंनो केबो आनो सामानि करे ओमफ्राय आं तो साइमाना को आं तो हस्पिटालाव साइ